Nah, si Ali bener nih. Nah, beneran nih. Bapak lu kemana, Li? Gua perlu bapak lu sekarang nih. Lu kemana dah? Tidur, Bang. Bangunin dah. Gua perlu sama dia nih. Emang ada apa, Bang? Perlu sama bapak lu nih. Orang lagi tidur. Udah lu sono dah. Bapak lu bangunin, gua minta garam kalian nih. Gua penjajal ini. Ntar kalau enak gua beli semua. Iya, Pak. Ntar saya bangun. Oke, baiklah para hadirin. Kali ini saya akan bawakan lagu lawas kenangan saya waktu masih muda. Tenang aja, yang penting oke. Wah, I love you, gagay. I love you, gagay. You, Pak, jambu ada yang borongin, Pak. Hah? Jambu. Jambu ada yang borongin? Iya, Siapa? yang dagang toko kak. Hah, jadi ganggu karir gua aja. Kagak, paling suruh ini. Enggak, gua nggak borongin. Udah bilangin, nggak diborongin gitu. Ya udah ya, Pak. Ya. Lu ganggu karir gua aja lu. Bang, aduh, bakal bibir gua. Anti. Kejai. Love you. Bang, Hah? boleh, Bang, sama bapak saya. Bapak lu kemana sih? No, coba lihat ke sana, Lu Pak. buka nih. Nah, Iya. ini bentar. Gua jajan dulu ya. Buset ya aki-aki. Dari masih muda begitu begitu. Antu me Kedai. I love you, my darling Kedai. Mbak. Mbak, Antu kiss me. Mbak. Mbak. Ngapa sih lu? Mau jambu kemana jambu no? Hah? Jambu gimana no? Jambunya begitu, bunder. Mau dibayar? Hah? Mau dibayar? Orang gue borongin. Kepun-pun ini mah. Antu kiss me. Mbak, Mbak. Ngapa sih? Ah, berhenti dulu ngapa orang nggak mau berjambu no gimana no? Jambumu gua ora borongin, Li. Ah. Teko kakak aja lu belum bener. Lai. Itu kunci di mana kuncinya? Apaan? Kunci. Oh, ini di bengkel gua tinggal. Kunci ini. Kunci apa? Nyanyi jangan sembarang mau masuk apa? Api, masuk api. Angus gua makan. Emang tuan lu biar gosong. Kalau ngomong itu gua. Nih, urusan jambu dulu. Udah tunda tanda gitarmu dulu, taruh dulu. Jambumu gua ora borongin lu. Makanan bergaram gini, lu pedes amat nih. Pedesan. Semut makan. Hah? Semut. Semut. Kalau lihat lu garas kayak semut. Ini jambu petik di pohon gua. Si Ali pan dulu ngomong tekadnya tidur. Ini buktinya gimana gitar, Mbak? Songong lu bilang apa? Love you. Udah. Ini orang mau urusan jadi Jambu Mar- kagak jual. Toko kagak belum bener. Pokoknya lu sekarang mah lu cari dagangan lain. Mi dedai.